rat tuman mahu data la si mahu nang ne APSLC ke mangateng ben si do thibji pen claim pameji 6 schedule elitum karbian long 6 schedule pen dima hasaw dala la si 6 schedule ateng ben si nitum jang si non power ta non ben ke long lo puja ning che theta chok lo athenitum APSLC Congress India Alliance non nitum do wed lo thir thip khanyang lo in tangkring lo asila nitum non ke claim ke dam nitum claim rapet dam rapet amat mi pikhanyang lo la si rat tum da ning che thelo pen inut bahani ke manghu tum dota hai manghu nang nelo labangke elitum aprang da elitum MEC huta elitum hailo lapengke kedam dang MP election da elitum hailo sita some government pen nang ber thip a joini silitum aphan la son na wi det la si non bangke India Alliance si doko pot non bangke nang ber thip ke unelu asam government pen ta la si rat tum ning ji thepik ta melo non bangke non bangke akimi apor nangale lo sala bhut ke jok bangke ala so 9 tarik lo la so 9 tarik arni bangke aja sai do ta claim nangelo la bhut ke jok bangsi litum ajur pinang po la hat baji loge ke jok adim le nang po la pen ke imi tha bhut ti jok long po bang pa jok long le det nang po la se apor teng pen le nang ji mane kangri kangkrang dota hai jeta lo sarni bangke hor bang junje det nang po la pen tangka paisa pen nang bai ta hai la BJP tungge tangka paisa da dokok la si ilitum ludu nang ne tangka paisa pen nang bai ba hor ok pen nang bai bangke kroy nang ni athe ador sodak so bhut ki non du bangke rat tum sung pik khangyang karbiang long is best pe dimaha saw BJP chari det pen rat tum sung pik sakuri long le det la penke contract ta long le det lo trading license long le det pen development ave pin khayang lo tuar ave pin khayang lo pen pota ta long le pota ta keche so phan medi pota pinani podim si la tim karbiang long tum bangke keche so tum panti pota piturong tum mo phi phan la penke ladak elitum sakuri long le det pipot ma polote lage direct requirement Assam government pen semar det mat hat dispur pen sakuri pirong lama elitum kiduk det dunge sakuri nangi matedi adon tin inut bahani sakuri rong ta elitum asa bo chingthur thegye polo ba esomar phanda lopachari thegye polo non bang elitum future bang fere mimi khangjang lo elitum sakuri long de nonda hala jitu tet teacher da lata interview and elo sita non puarni anta tet teacher da appointment pithek thedet lasi copy posi pithek thedet ma purute lake RSS si chari rong la karbiang long autonomous council amen ke jumesen lo sita RSS BJP tum si chari rong mat elitum ajat awar saita long dedet ama dugore ma ratum mang sung pik khayang lo non ba lasi nona government ke lan MLA chipahai nang po BJP phan parem nang po la pen ilitum ke claim nang ya ke long nang ya son anta long po autonomous state long po joy ke pen la pen ke la PGR ta eviction te khede lo pot BJP atum ke lata jong si MLA election the India Alliance si haidat pulote lake PGR election ta lake claim that po la si rat akisung bangke awe det po la si hanti pen karbiang long is best dimahasaw arat ke hanti pen dolong po pusi nilining thelo